Beuklam malam minggu kamoe beuet dipangoe bah ikhlas. Wali ya. Kitab Iqazul Himam. Di Teungku ban baru trok bak makam ikhlas. Baru trok. Tanyoe kayém that tapeugah, lôn ikhlas dulu. Kan? Pikir dia mudah that makam nyan. Baru trok bak makam ikhlas, orang lain itu jatuh bak mata tanyoe. Dan tanyoe jatuh bak mata mereka. Jatuh bak mata tanyoe lagèe nyoe Teungku. Peue tapeuleumah bak Teungku Ali teuma? Peue jeuet geujok pahala gobnyan? Peue tapeuleumah bak gob? Peue jeuet ibi pahala jih keu tanyoe? Peue jeuet ibi seulamat jih keu tanyoe? Ha, berarti han jeuet ibi. Maka jatuh masyarakat bak mata tanyoe dengan pemahaman nyan. Kon jatuh taanggap enteng jih. Jak peuleumah tanyoe galak that tapeuleumah. Tanyoe seumayang tahajud pih peureulèe lapor bak gob. Na zikir siat di rumoh ka mulai peugah, lôn nyoe hana kumeuratéb siat, hana kutukon. Watèe kuéh hai teudeungoe. Ha. Alah meunan cit habéh buleuen, nyoe hana kujok seudeukah bacut keu aneuk yatim. Alah pakon lagèe na gangguan. Prak tu. Keu kemudian, keu galak that dia peugah. Pakon Teungku? Karena kan tanyoe taanggap ureueng laén na posisi. Padahai na posisi sapeue awaknyan. Pahala han jeuet ijok, siksa han jeuet ijok. Ka jatuh tanyoe bak mata makhluk nyoe. Lagèe contoh kan, tanyoe kan dermawan Teungku Ali. Kan? Kayém tajok seudeukah keu masjid, keu aneuk yatim, dan karena Allah tapeulaku umpama jih. Jak seubar beurita lam gampông, tanyoe kikir. Kan ka jatuh nan tanyoe bak ureueng-ureueng teuteuntu ni. Hana urusan tanyoe ngon jatuh nyan. Hana tamita ureueng teuteuntu nyang tajak bela. Kon na, hana kikir lôn. Hana tapeuduli nyan. Pakon Teungku? Karena kon ngon awaknyan urusan ibadah tanyoe. Meudak pun ipujoe pih hana pahala cit. Meudak idukong that, hana pahala cit dari awaknyan. Nyan nyoe ék sampai bak makam nyan Teungku, baru meurumpok ikhlas. Maka brat kan? Ha, maka geupeugah lam kitab, ikhlas yang bisa capai hanya ureueng siddiq. Dan nyoe yang penting dah, hingga kapan pun ikhlas tidak bisa diperoleh, melainkan di bawah bimbingan sidroe guru.